Jo Zahar mancari tukang anu, nah, potong rumpuik ko. Ado nampak, ado nan kenal ni, ndak? Potong rumpuik? Yo, rumpuik ko lah rimbo bana. Siapa? Sia? Kawan si Sita karajo laki, eh? Yo ni basuah. Tak basuah tak lah. Kawan ni, ni kan ambiak lah, ndak? Ndak. Nah, lah tu tak ni. Nanti lo ni ndak lah. Yo. Kini di pukul buat karajo. Sia kawan Sita karajo? Urang Batak jo ko si laki bini, eh, laki si Roni. Laki si Roni ko? Ah. Oh. Ah, magian ni. Kah ada. Apo ambo sudah melok meja potong ni, ancua meja ambo ni. Cubo ka pandai. Sapelok ande tu pangenek. Ah, tu kai kuek ando tagak baliak, supayo untuak meja potong tu awak jo kan. Rupo ndak ado.